mengelihatan apa lendir kayak itu yang nggak habis-habis. Mulai tahun berapa ya itu saya pergi haji itu sudah seperti itu. Ternyata saya semenjak minum produk ini, nutrisi ini, alhamdulillah perubahannya banyak sekali. Amin. Dan sampai saat sekarang saya itu ya badannya alhamdulillah nggak kayak yang kemual dan saya berita sakit terus itu. Terus sampai itu apa malam nggak bisa tidur, akhirnya kayak apa itu di dada ini rasanya kok lap, sering kayak ada kayak sesak sedikit. Saya takut pikir gini, apa yang saya bisa saya minum yang tidak, maksudnya tidak ada efeknya. Kok saya itu kalau minum obat-obat kayak kimia itu memang saya takut. Sampai suami saya itu bingung, obatnya apa sih Bu Umbe, sudah semua saya minum. Terus akhirnya saya itu alhamdulillah ya saya ketemu Bu Sida sama Mbak Sri. Saya itu batin sebelumnya obat apa yang saya konsumsi itu biar sembuh. Karena asam lambung katanya orang-orang itu sulit disembuhkan. Ya, alhamdulillah saya bertemu Mbak Sri dengan Bu Sida, dengan mengenalkan nutrisi ini, alhamdulillah sampai sekarang batuknya itu sudah membaik demi membaik. Alhamdulillah. Terus yang saya rasakan di dada selama ini sering gemetar, sering lap-lap, apa itu sudah hilang. Alhamdulillah. Makanya saya alhamdulillah bertemu nutrisi ini sangat luar biasa manfaatnya untuk saya, Nanti ibu yang punya keluhan sakit apa, insya Allah mungkin sedikit demi sedikit akan bisa terselesaikan masalahnya. Sudah segitu aja pengalaman dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.